Electoral Commission imene bungwe loyendesa chisankho. Koma mu studio muno ndili ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa wadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji. Maina wangu ofanana. Wanangwa Sangwani. Ndoyandikana kumene. Oyandikana Yeah, Chabwino, siku la lero ndi siku limene Amalawi akukonzekera kuti mawa tukaponya voti kusankha ndithu atsogoleri. Mtsogoleri wa dziko lino president, kusankha ma MP members of parliament wotimira ku nyumba ya malamulo, komanso kusankha makansala anthu pa local government level amene atiyimirire. Ndiye anthu zisankho zitatu zimene zimwachimodzi mafulira. Sangwani mwadzuka bwanji chimwene? Tadzuka bwino, topere kuti mwadzuka bwanji. Inenso ndadzuka bwino ku Blantyre. Ndikudziwa kuti nthawi ino ndi nthawi yakalikiliki kwa inu, mmakhala busy. Anthu akhala akuyamikirani kuti yayi koma Sangwani kunena zoona ntchito iyi nde mukutipula. Mukhala ngati kuti mekiyo anangokupangirani kuti basi mungokhala kumeneko. Mufotokozera bwino ndithu, koma although you're doing a good job, tikudziwanso kuti alipo anthu ena amene sakutha kumvesesa mwina ndi mwina zokhuzana ndi zisankho zimene. So lero tikupasani mwayi kuti muyankhe mafunso a Malawi. Koma poyamba, take us through the process of tomorrow. Chitachitike nchani kuyamba mawa pamene siku Malawi akudzuka, tiyembekezere zotani, zitachitike nchani mpaka na kumaliza kuvota nthawi ya madzulo ya 4 koloko. Take us through the process asangwani mafulira ku bungwe la MEC. So mwambiri, sizodi ndiambire pati, kuti ambiri ndioleza chisankho la 4 kwanza zara inasa kundipa. Monita akandi siyana ndizibani. Then ambiri andapi timafuna mtundu umenewu azifika pamala voti chasikoloko mawa. Pasapezeke monitor wa chibani kunena kuti ndikagona pa center afike chasikoloko a5 timakhala kuyamba zokonzekera kutsegula center ndi amakhala kuti kutenga katundu kuika pamalo pake kuonesa apa pakakhala monitor apa pazakhalawo oyatsimikiza maina mkaundula voti apa opereka ballot paper ya president ya center ya polling station. Mukatha pamakhala ndondomeko zosatira kuti musagule center ija ndi pamakhala kutenga ballot box ija kuonesa kwa anthu kuti mulibe chilichonse ndikupanga siku. Village ndondomeko kumene timapanga sisikolokesana 1. Ikakwana sisikoloko mambo oponyesa voti. Kuponyesa voti koyambirira kumakhala kwa anthu amene akugwira ntchito ya chisankho. Ndikuti presiding officer ndi ma-clerks ake ndi onse kuphatikizirapo achitetezo, kuphatikizirapo amonitor azipani ndi makandidate amaponya voti koyambirira. Ndingalize kuti ngakhale ndi amene ali mamonita candidate iyo akuponya voti kwambirira kapena atauponya nthawi ina iliyonse during the day. Popeza mwafusa candidate kamapita ukaponya voti asalawirire. Chabwino. Asapezeke kuti 5 koloko alikale pamzere. Chifukwa candidate akafika timafuna kuti asakhalise pamalo aponyeka voti azipita. Ndoti akabwera nthawi yoti center sitinatsegule amene yakhala nthawi yayitali. Ndikandidira abwere nthawi imeneyo after 6. Akapita anthu aja akamutenga ndikamuponyesa voti azipita. Akafakizeke candidate kuti ngati yayi ndifuna ndikhalebe pamzere timafuna ndikhala ndi anthu asatire dongosolo limeneli. Akafika candidate aponye voti azipita. Ndini makamba za anthu oponye voti kwambirira ndimafuna ndifotokozere koso gulu lapadera izi. Yes. Lamulo linadusa ku parliament likulola kugwira ntchito ku Malawi Electoral Commission achitetezo kapena mamonita kukaponyera voti kumene akukagwira ntchito pa tsiku la chisankho. Chabwino. Ndingatali kwena miyaka tingachilolezo kwa kusiyese returning officer awo kuti akaponyere voti kumene kwina.
kuti ngati amene asapite opa chifukwa chenake tangazesesinoamene ndezikhoza kuendesa somanga maphokoso kumene kuyankhula nawo uyo athazirekansogo akhale abesango voting ikayamba sesikoloko ikuyenera iyende osayimitsidwa mpaka na 4 koloko masana ikakwana 4 koloko tilipatenga munthu wathu osimonita wachipani koma munthu ameki ovala vest yameki wakhala kumapeto kwa mzere aliyese amene atabwera after munthu amene avotedwako jena nawo mzere umene ulipo kuti aponye voti koma wina aliyese amene ali kale pa mzere ali kusogolo kwa amene akuponya voti ndi silingatseke polling station kuti basi zonse tatha mpaka anthu onse amene anali pa mzere 74 kwekukwana akhale kuti aponya voti apita ndilengerepo mpata chonde mukaponya voti yanu zipitani kwanu paluphungu umene umachokera kwa anthu ena kumati ayi mukaponya voti mukhalepo muyambe kulondolela voti yanu chipani ndi candidate wina aliyese anapasidwa mpata oyika mamonita amenewo ali pa polling station pamenepo kuonesesa kuti zinthu zikuyenda bwino ndicho nditikaponya voti tizipita kunyumba pamenepo Sangwani tinaona ndithu zipani zina zikukamba zonena kuti ndi udindo wathu kapena ndi udindo wawo onena kuti akateteze mavoti awo ndiye chimene mukufotokoza pa nchonena kuti if not properly done zimene zikuoneka ngati kuti zithoka zophwanya malamulo achisankho mwina mungoonekerapo chifukwa ena genuinely mwina zimene zija anazitenga chifukwa zinachokera kwa atsogoleri awo. zikomo kwambiri malo oponyera voti ndi malo oti mnthu sumangoyendapo kungulo apo ngakhale atakhala kuti ndi amudzi mwanu kali malo ndi anu tapanga lente kwa inuyo chonde simungamangoyendayendapo pali malamulo ake ololedwa kukhala pa malo oponyera voti ndi ogwira ntchito yachisankho achitetezo amene atumizidwa kugwira ntchito pamenepo mamonita azipani kapena makandidate oyima paokha amabungu omwe saboma amene avomerezedwa accredited osati kungonyamuka kuti anthu amandizowa ine ndomenyera maufulu anthu basi omwenda maseta tisachitike ena amene aloledwa ndi atolankhani komanso ena ololedwa ndi ena akachisankho anthu amene akaponya voti amenewa ufulu wawo umatha pamene aponya voti akangoponya voti ufulu wawo ukhala pamalo oponyera voti wathera pamenepo kulibenso zomakhala kumazungulira kumanena kuti ayi ndifuna ndigadire voti yanga ayi ndifuna ndionesese chani ayi kulibe zimenezo chonde mukaponya voti zipitani kunyumba musapezeke mungozungulira pamalo oponyera voti chinaso chimene tiyena kunena pano kuti anthu azoti ncholetsedwa ndi kukhala ndi asogolera azipani kumayendera masenta chonde asapezeke mdindo wina aliyese kandi secretary general kandi director of campaign kandi president wa chipani amene kumafuna kumayendera ma polling station kuti aziona kuti zikuyenda bwanji zimene zizosaloledwa palibe lamulo lokwalola iwowo kupanga zimenezo ndipo ifenso sinapanga credit loving monitor wakuchipani kapena candidate kadali kwa chipani tinanena kuti amene afuna kuzakhala nawo apereke zina lake ngati monitor ndiye kamapereka zinayo asankhe inati akakhale pompo koma kulibe zoti ayi utali pabiye weekend yo paesi kulikuni ukatembenuka muli kubunda mwanjira ina Sangwani mwanjira ina zipanizo ngati zikufuna kuti mavota awo atetezeke njira yovomerezeka ndi kukhala ndi monitor wawo amene azikhalapo pamalo ndi amene ali maso achipani kapena maso a candidate iyo kuti aone kuti zinthu zikuyenda bwanji sichoncho pene ndikugwirizana nanu kwambiri chifukwa chakuti
monitor amene akuyikidwa pa polling station sanasankhidwe ndi ma electoral commission. Anasankhidwa ndi chipani kapena candidate. Ndiye tikafika pa ntchito ngati asamapezeke soti ngati wowo akutsogoleri akukhala ndi chikayiko ndi ma monitor awo. Ayi akhale ndi chikhulupiriro ndi ma monitor awo. Ndi yankhilepo tusopenepo ena nkumafunsa kuti ena ngena afe timafuna tikapereka zakudya kwa ma monitor. Chonde ngati wina akupereka zakudya kwa ma monitor asafike pamalo ponyera voti akhale 100 meters away. Ndi atumize kupeka kuti akamwita ambwetese monitor wawoyo ayankhula naye konko kumbaliko zimene afuna apasane azipitirira. Chabwino. Mwina muli pa monitor pomwepo tamvapo kumbuyoko kuti mwina yafika nthawi chatu sono mwina awerengera monitor kuzaona kuti sizikuyenda kusowa monitor okunguthawa. Olo kapena mwina anauzana kuti amisanayambe kupanga mwambo wa chisankho tikulipirani sana alipire wakwiya monitor. Mmapanga hando bwanji pamene monitor waoneka kuti is not cooperative kapena wachoka kumene. Ziko mukambiri ndina siza banjira tufasi natsendi maseka center mwasina fotokoze ziwezi machitika za after. Chabwino. Ikamatseka polling board box pamene ilipo imakhala pompo. Ndiyankhilepo tuso dzina zimene zimakambidwa kuti ayika za machoso kaisunga kwina. Ngati yazadza kuti lifuna board box yachiwiri makatenga board box yachiwiri ndikuyika pamwamba pa board box yadzaza kalenja sitimanyamula kukasunga kulumu ina iliyonse ayi. Madzulo potheka kuti wosiriza waponya voto waponya voti. Presiding officer amatenga seal umakhala kachitsulo pamenepo kwina ku plastic ndi namba yake ndikupita pamene pali board box paja limodzi ndi mamonitor ndikukatseka. Akamatseka mamonitor azipana ndofuna kutenga nambala ya sikililiro chimodzimodzi imene anatengera nambala imene amatsegula polling station for board box imaonesedwa kenako nkumatidwa ndi masilu ma monitors amatenga namba zaja. Tikatero board box kunyamulidwa kupita mkati. Ndikati kupita mkati ndikuti pa classroom ya pamene voti imachitikira. Ndio bwino lake ma polling station atambiri ali ma school ndi magwisa ntchito ma classroom kuwerengeramo. Olerwa kuwa pene ndi monitors akandidate kabina chipani ogwira ntchito za meki owonyerera kuchisankho ma observers akayamba kuwerenga ndi dongosolo kuti mangofikira kuyamba kuwerenga chifukwa choti kuyamba kumakhala reconciliation ya ma ballot paper koma mwina sitingaende kuifotokoza yonse. Munaso ndindumiko sese iwerenge yonse ndifotokozere chonchi kuti ndiyankhe mafusana ama monitor aja. Chikayamba kuwerenga kutidamba kunjika mili wakuoneka apo wina ndomwazazeka wina wakuti wayana ndikupezeka awanda sakuoneka apo mwina ndi monitor wawanda amapezeka kuti akuyamba kuda mtaula. Mamonitor onse amene akundimva amvetsere ichi. Si udindo wawo kuwinisa candidate pa tsiku loponya voti. Udindo wawo ndikuonesesa kuti zonse zayenda mwachilungamo malingana ndi ndondomeko komanso malamulo achisankho. Kaya candidate wawo wapeza 1 kaya wapeza 0 akamuze zoona unali udindo wake kupanga kampeni kuti anthu akabvumire voti. Pa tsiku loponya voti kukhala ndi monitor amene akuoneka kuti akufuna aziyesesa kukopa anthu kuti apunyire voti candidate wake amene kumpeza ndi mlandu. The fine yake ndi 10 million komanso undende 5 years. Ndicho ndi ma monitors musakanyengeke musaka
lozere kuti muyambe kumayesera kuti mupangire campaign candidate pa tsiku loponya voti, komanso anthu atafika pamzere kumeneko akakugwiranikoni. Ngati mwapita kumeneko ntchito yanu ndikuonetsetsa kuti zonse zikuyenda bwino, palibe chimene chikuchitika chimene chitikaja from the said procedures and the processes. Nkhani yokuti monitor kunyanyala tipanga hando bwanji. Yes. Monitor kunyanyala kapena kujoga nthawi yoyinga sanamalize kapena kufika pene kuti munangatamaliza ndikumuza kuti sanamalizati akukana. That does not invalidate the result itself. Kaya wanyanyala kaya watawo chokapo maliza chaja akhalabe valid ifetipitiza ndi ntchito yathu. Mwina chimene angapange kuti zaidi officer ndikulemba zimene wachita monikazo uku limene amakhala nalo record of voting process kuti chipani chakuti chakuti anjoka sanasayinire. Mamonita sana alipidwe. Mwina anthu atitauza napo zenizeni chifukwa chokuti ngati munthu uli wokonda candidate, ngati munthu uli wochikonda chipani, sungamayembekezere kwambiri kweni kuti iwe ukhale monitor motivation yake ikhale kuti akulipire. Pena anthu azikhala ndi mtima opanga volunteer towards their candidates and their political parties. Iyi ndi ntchito ya tsiku limodzi lokha koma imakhala yofunikira kwambiri. Munandita mwimene pompo chifukwa Sangwani osati amene ndi Sangwani Mafriwa kuchoka bungwe la Malawi Electoral Commission koma akhala akupitiriza kuyankha mafunso amene Malawi ali nawo okhuzana ndi chisankho. Mustudio muno nanena poyamba paja kuti ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa ndikupase mwayi kuti mwina uyankhulepo za chisankho zimaka mwina madera amene ungafune kunena kuti Sangwani afotokozere. Ukangotha iwe tikupita kumsumba wa Mzuzu kuli Sam Kalimira kenaka tizapitanso ku Machinga Blessings Tambala na yensa kuti ali ready kumeneko. Ndaonanso Blessings Makuwira ku Balaka na yensa kuti wakonzeka ndi Malawi kuti afise mafunso ku bunge la Malawi Electoral Commission. Ndithokoze kwambiri Sangwani Mafriwa walankhula bwino kwambiri. Watitengera njira yonse ya chisankho mene chikuyenera kuyendera tsiku lonse mpaka ukafika pa nthawi yoti atseka. Komano pali mbali imodzi imene mafuna aunikire chifukwa dziko lili linasintha masiku ano mmene timachitira kale ndizosiyana. Masiku ano anthu uthenga ukufala mwachangu, anthunso ali ndi zida mafoni chani zimene zikugwira ntchito zosiyanasiyana. Kodi uyu wovotayo ndimafuna pamene pa Sangwani alongosole bwino udindo wake ndi wotani. Akalowa ballot box atani ndizololedwa makamaka ndimayang'ana pamene kuti ndizololedwa kuti wavota because pena amati vota ndi vote ndi chinsinsi. Komanso taonapo mbuyo mwina ena akangovota kumene amene mudzakutusa foni yawo ya kamera ndikuyijambula votiza. Ine ndachonga apa nayo nikuiponya kaya masamba anchezo kaya ndi pa WhatsApp kaya ndi pa Facebook. Taona nine ndachonga mote tsiku lovotalo likanali mkati. Malamulo pamenepo amati chiyani ndizololedwa ndipo ngati zilizosaloledwa machitidwe ake kuti mwina zichepe atani makamaka pamene ningafuna alongosolepo ndi pamenepo. Amafuliro zomwe kwambiri ndi nini pano kuti sizololedwa kuti munthu amene akapanda voti atenge kamera ake azijambula. Ndi ballot box imene munthu amatha kukhala nayo moponya voti mosupa increase yawo kapena kusankha kapena kufuna. Koma ballot box imene sikuti umabisika munthu timayika moto umaonekeraso ndi wina lesi asayembekezere kuti angakajambule voti mwachinsinsi ndipo chonde pasapezeke. Pali ife amene timakhala timati ma-content producers sizoti mukafika pa polling station ndi muyambe kuti ndikulowa live pano mwandiona ndikutsimikizira dzina langa akaundo la voti kuyuza BVVID ndayika chala changapa mwayiona nkhope yanga yatuluka anditsimikizira machina wakugwira bwino ntchito mabasi tathokoza ameki apa mwandiona ndikunyika chala changa muinki apa ndipasapeza ayi zimenezo apasapezeke wina wake wakajambula malaivi kapena masefe pa polling station. Chonde process iyi ndiya serious
munthu omphalidwa nkhani akafika pamalo opunira voti samangofikira kudzalula amayenera kupempha chilolezo kwa presiding officer. Ndiye munthu uyu amene akuntchula wanangwayo osaponya voti ali ndi udindo. Udindo wawo ndikuonesesa kuti ndondomeko yonse ikuyenda bwino, komanso asaphwanye malamulo achisankho. Mwachitsanzo asapezeke kuti akuyamba kukambitsana kuimba nyimbo kapena kupanga kampeni za candidate wina aliyense. Popita ukaponya voti onesetsani kuti mavalidwe anu sakuonesera kuti ino ndachipani chanji kapena candidate witi. Ngati simunavale bwino akakubwezani sakutanthauza kuti simponya voti ayi, koma chimene akufuna chakuti mupite kunyumba mukasinthe zovala mukabwereke zovala za nyimbo osati kupita kuponya voti wavala achipani wavala maya achipani. Zimenezo ndizoletsedwa. Zomayankhulanso kwambiri ndi anthu mukakhala muli pa polling station ndizoletsedwa makamaka pamene munthu apasiwa ballot paper yake akupita kukachonga pasapezeke munthu omuyankhulitsa. Chotsiriza kuwulula munthu amene mwamuponyera voti pamene mudakali pamalo oponyera voti pamene ndi koletsedwa. Mukapezeka mafaini ake ndi omwe aja 10 miliyoni ndi kulowa mkati 5 years. Chabwino pano tipite kwa atolankhani athu. I think pamene panamunganenera pa Blessings Makuwira kubalaka, Blessings Tambala kumachinga, kumzuzu Sam Kalimira, komanso pali ena amene abwera fati na apempha atolankhani ndithu kuti amene angapezeke tiyeni tichite ntchito imeneyi. Ndiye ngakhale sokudowa mati ifeso kuno tili pa standby kwa pamene akupanga finalize phone mwina wanangwa mwina ngati pali ene comment ukuona kuti Malawi akumvesesa zimenezi, Malawi akonzekera. Ineyo nkuona kwanga ndikuona kuti Amalawi ambiri pakali pano makamaka amene atengera ugawo pa chisankho chimenechi akumvetsetsa choyenera kuchita. Mwina ngati mungakhale mavuto ena ndi ena zikhozongokhala ting'ono timene tikungobwera kumene ndi malamulo malinga ndi kusintha kwa dziko kumene anenawo. Komano khalekhaleni ngati mwina zambiri zimene Sangwani walongosola pa zosavala makaka achipani, kubwera nthawi yabwino, kusabweretsa isokonezo ambiri akudziwa. Andi ndili chikhulupiriro chonse kuti kufika tsiku la mawa ngati kudzapezeke zosokoneza zidzakhala zochepa pokhapokha. Ngati pali ena amene mwadala akufuna ayambitse chisokonezo mwa njira ina iliyonse, mwina kuphwanya lina mwa gawo la malamulo achisankho. Komano ndi chikhulupiriro kuti ambiri akumvetsetsa ubwino wake malo moponya chisankhomo makhalanso anthu othandizira amene ndikukhulupirira kuti akayesetsa kuti zonse ziyende bwino. Komano khalekhaleni ndi chikhumbokhumbo changa choti tonse ziyende bwino ndi cholinga chotipititsa patsogolo dzikoli. Chabwino tipite kwa mtolankhani wathu Blessings Makuwira. Blessings ukundimva pa line? Blessings ukundimva? Ai Blessings ukanga tisa kundimva. Ndipite kwa Blessings Tambala. Blessings Tambala kumachinga. Hello? Hello. Kumachinga pamene kapena tipite ku Tiri kumachinga kumveka ndithu bwino. Chabwino. Blessings kumeneko kwa chabwanji? Kuno tuli kwa chabwino kwa ndithu kwa dzuwa. Tiri kudziwa kumeneko kulanda ali kuti lero kwa chabwanji. Kunonso kuli bwino ndithu. Tacheza ndi Malawi awiri atatu funso lake ndi limenelo kuti ngati pangakhale chinthu kamene sakuchimvesesa ndi chiti onse otha kuwafunsa mwaka mosatizana kenaka akumeke ayankha mafunso awo. Chabwino abandi ndi munthu mmodzi amene DJ Zainai munayamba tikudziwa. Ndine Innocent Masauli kuno kumachinga. Nkani mwaisatira bwino lomwe mwina pamene mungafune kuti mmeke kufotokoze bwino mwina pa nkhani ya chisankho ndi pati amene simukumvetsetsa. Nkhani ndayisatira kuno pachiyambi pamene sindikumvetsetsa funa kuti akuti pali magulu ena amene atchula amabungwe apolisi ndi anthu ena kuti amenewa akuloledwa kuzavotera malo aliwonse amene azayikidwa pasikuli. So funso langa lipona kuti mbali ya anthu ena monga ngati ana amene analembesera mbali ina panopa masukulu sanasegulidwe alukali ndi sikulu
kodi amene sakuloledwa kuvota and tikuwuzidwa kuti mavoti amenewo ayenda mu systematic kuti munthu akhoza kulowesa zina ndikucheka kuti ngati unalembesa kodi ndizokanika kwa anasukula kuti malo amene ali sangathe kungolowesa zina mu system kono kuti analembesadi ndikuvotera kukhamina kumfuna kuti ngati president. Chabwino ndithu ayana ameneyo ndithu ndi mmodzi mwa anthu okhala kuno kumachinga makamaka akufunitsitsa kumvetsa pa nkhani ya chisankho makamaka kuchokera bungwe la MEC. mafunsotu abwino ndikuthokoze komanso akhale pomwepo kuti amvere bwinobwino kuyankhidwa kwa mafunso awo. Asangwani mwafulula ndikhulupirira kuti mwamva mafunso amenewo. Ndinamva funso loyambirirawo ndinawo sinalimve bwinobwino lachiwiri makamba za ma student kuti analembesa kwina pano skulu sizinasegulire so adakali ku nyumba koma adalembesa mwina ali ku sukulu ku boarding ndiye amene wozathera bwanji kodi simmanena kuti system yanu magwisa ntchito biometric system kuti mutha kungoyika chala kapena kuyang'ana mu system nkuona kuti ayo anachunga analembesadi wasi nkuvota kumene kuvotera president. zikomo kwambiri. Ndinene chonchi kuti anthu amene analembesa mkaundu la voti alipo 7 million. Onsewa akaponyera voti kumene analembetsera mkaundu la voti. Palibe amene akuloledwa kunyamuka kaponyera voti kwina kupatula magulu amene ndinachula aja. Anthu amenewa ndi amene akuloledwa ndi okhawo kugwira ntchito chisankho, okhawo amene atumidwa achipirizo ndi MEC ndi maofisa azipani. Palibe amabungwe omwe saboma amene akuloledwa nawo pagulu limeneli. Ndi ana sukulu amabungwe omwe saboma kaena ndi amene atuluka kumene kundende ndi ena otero amenewo aponera voti analembetsera. Ndi ana sukuluwo akuyenera kuti atindizidwe apite ku sukulu kumene analembetsera kuti akaponye voti. Tikulola matrasi tsiku loponya voti. Mwina mwachidule ndi fotokozere choncho. Chabwino pamene patunde kuti anawo atu zawavuta titero. Singanenetu zawavuta wayana mawalikhala tsiku la holiday ngati tingatheke ngati kungatheka kotheka aloleni ana ayende apite kumene analembetsera kuti akaponye voti. Chabwino ayi practicality ya wina amene amaphunzira ku Mzuzu Government Secondary School koma achokera ku Phalombe akangopita ku Mzuzu kangovota ndikunyamukanso ndikubwereranso Phalombe. Anyway mwina nzinthu zoti tizaziganizire ngati dziko kusogoloku amazisankho zimene zikubwera apa. Pano tipite kwa mtolankhani wina, tipite sopano ku kumeneko tiyambe ndi tinali kumachinga ndi tipite kwa Sam Kalimira ku Mzuzu. Sam Kalimira ukundimva? Wayana ndikukumva. Zomwe kwambiri. Uno kwa chabwino wayana. Chabwino. Ngadziwa ndithu. Ndipo kadi imene yukambidwa leroyi kuchuluka ali pano kuti mune kayankhule kwa ndingatira kwa mmodzi kuti mune kapena afunseko mafunso awiri atatu. Chabwino. Atsogoleri poyamba. Zina ndichandali. Zina ndi Sibusiso Zimba. Mulaini mafunso. Ine ndinawo ndithu alipo atatu. Kamwala mege lipo mpano akuchochera bwina mufunso. Iyi ndi athokoze amwafulirwa kuti achita bwino kupezeka mu nthawi ngati iyi. Ine ndinanu mafunso awiri. Loyamba ndilokhuza atolankhani. Ndinamva kunena kuti ma security agencies okhuzana ndi komanso ma monitors ndi ma officers ena azipani akuti anapasidwa mpata onena kuti akavotere kumene iwo akagwirire ntchito. Koma diso la Malawi ndi atolankhani komanso atolankhaniwo ali ndi ufulu. Kodi apapa pankhani yonena kuti iwowa
asapasidwe mpata okavotera kumene iwo akagwirire ntchito. Muti yankhapo motani kuna kuti pangani ya ufulu wawo, kodi pamene ankapanga kuungowaganizira enawo kodi atola nkhani nchifukwa chani sana aganizire? Chifukwa inuyo asangwani apapa muli pa media kusweza kuti atola nkhani ndofunikira kapena kuti media ndiyofunikira, komano pa nkhani yokhuzana ndi kukavota munapanga exclude, si munaganizire. Ndiye mutifotokozere pamenepo kuti chinachitika ndi chani. Cha namba 2 nchonena kuti mavoti akavotedwa azapita pa ujeni pa constituency pamene azikapanga electronically transferred komanso manually. Ndiyeno pakuonesa kuna kuti pazangokhala mwina security agencies ma security officers ndiye presiding officer. Kodi tiyakhulupirire bwanji anthu atatuwa pakutetezeka kwa voti yathu? Lomalizira ndilonena kuti pa nkhani ya ana asukulu, kodi candidate wa chipani atati wapereka transport kuna kuti ana inu munalembesera kutoro koma muli kuno kumpoto galimoto iyi nyamukani zazanumu kodi munthu oteroyo ndiolakwa? Ye ndimalize moja. Aya. Kodi kumzuzuko asamu makochana aita pase abunga ma electoral commission Sangwani Mwafulirwa kuti muyankhe mafunso amene amafulirwa. Zomwe kwambiri asubutiso zimba funso loyambalo ndifuna yankhe ndifotokozereponso kuti ololidwa akaponyera voti kumene akugwira ntchito ndi ogwira ntchito ya meki a temporary permanent komanso ma security officers siwina aliyense koma yekhayo amene watengedwa ndi kutumizidwa ndi meki. So kukhoza kukhalako police officer kutengedwa mwina pa Blantyre police kutumizidwa ku South Lunzu Primary School, ameneyo akaponyera voti kumeneko. Kukhoza kukhalanso police officer kuperekedwa pa Blantyre police pompo koma akuperekeza mdindo wina amene ndikuweza kuti mdindo amene analembesaso ku South Lunzu kuko. Uyoperekeza mdindo winayo sangakakwinde voti chifukwa chakuti kupita kwa kumeneko yasindizo chimalawo commission ngakhale onse awiri ali a polisi onse wina akuzegera mala amodzi andi onse akagwiranso ntchito mala amodzi. Munakambaponso zokuti azipani ndiyo madindo ena AI kuzipani timutengako mamonita okha amene azipasa kukakhala pa polling station. Ndondomeko zina zonse zimene ali nazo zazipani sizimatikhuza. Anthu amenewo sangabwere ndikunena kuti ife ngati chipani chathu atika kuti tizipanga tiziyendera mulilongwemo, ife atika munzuzu muno tionesese kuti mamonita zathu tasamalira chani mapolisi ngati amenewo sakutikhuza. Ndisangabwere nkunena kuti ndikufuna tikaponyere voti kwina. Nkhani ina atuluka ku parliament pamene parliament imakumana atola nkhani kudzera mabungwe awo anakalankhulaso mbali yawo parliament inamva chimozimozi kwa maobservers chimozimozi nkhani ya ana skulu ndiotuluka kundende zonse zinakakambidwa koma parliament in its wisdom settled for the three categories which I've mentioned. The wina mwake kuyankhula kwake kuti kwaina ordinance achifukwa chani zikhazo ndivutirako koma ndifotokozere kuti ndimene lilili lamulo kuti linangolola magulu atatu amenewa. Ndipo panali funso lokukhuza malizati ndi amakamba kuti pakakhala presiding officer ndiyo asikilizoweka kuzafataniza. Chimene ndikafotokozere pakuti azipani akuyika akapena makandidate akuyika mamonita pa stage ina iliyonse
tikayambira pa polling station pali monitor wachipani kapena candidate zotsatira zikatengedwa kukafika ku constituency tally center kumene kuja sizikungopita pali ma monitors azipani ndopikisana amene tidzakapeze pa constituency tally center ikamaonjezera sitimaonjezera mobisa ngakhale presiding officer akafika kupereka malizati sapereka mobisa amapereka pamaso pa ma monitors azipani ndina osamene abwera zimene zionjesedwe pa constituency tally center na monitors azipani akuyenaso kusayinira ndi kugwirizana nazo monga milipitira pa polling station chimodzimodzi akakapanga ku district tally center de asadandaule kuti yayi kotumiza malizatiko kuli presiding officer yekha kapena constituency returning officer yekha ndi achitetezo nditi akhulupirira bwanji ziwani kuti mamonita azipani alipo ponsepo ndipo nawonso akasayinira malizati amenewo choti muzosa nchoti malizati akalowa mu system akuyenera kupulintidwaso kuti mamonita azipani asimikizike kuti zimene mwazalowazo ndi zolondoladi zikufanana ndi zimene zinabwera kuchokera ku polling station amenaso kusayinira amenaso kusayinira yeye lina nali la galimoto kuti ndatuta ma students kuti anangasi ndofuna akavote koma ali kutali ali ku holiday nde nkunyamula ndithu kuti abwera azavote walakwa hoteloyo choti muzoti nchochi nchakuti kukanyamula munthu kunthandizira kukamusiya kumene akukaponya voti imene ija timati voter fading voter fading ukayang'ana malamulo palibe chimene akulakwitsa chifukwa chokuti amene akaponya votiyo ife ngati Malawi Electoral Commission timamutsimikizira kuti ndoyenadi kuponya voti pamalo amenewo kapena ayi koma pamene pakhale vuto ndipakuti anthu awa akhala ndi kamtima kodi zimene thank you one akhala ndi ena mantha kuti awa amba kubweretsa anthu akwina ndeno kuvuona lisati njira iyi yachisankho isakhale ndi chikayiko china chilichonse sizovomerezedwa kuti munthu apereke galimoto inyamule anthu kupita kokaponya voti ndikhulupirira ndayankha pamene imeneyo mwayiyankha ena tomanena kuti ukasiya patali kenaka ayende koma I hear your point mufuna kuti pasakhale ndithu kuganiza kwina kulikonse kokayikirana kuti wina nakatuta anthu nchifukwa ndaluza ayi pasakhalepo pamenepo tipite sopano ku machinga ku bala ku machinga Blessings Tambala ukundimva pa line ndikhale Blessings Makuwira bwanji Baraka khale Makuwira vuto tuyo machina Blessings koma tiyeni Blessings Makuwira ku Baraka Blessings Makuwira ku Baraka ndilede ndi anthu awiri amene akufuna kufusa mafunso muna chifukwa cha nthawi yangu fusa funso limodzi chifukwa cha nthawi mungofusa funso limodzi koma zina lijani ndani pati zina langa ndine Peter Banda lika enene ya Malawi fusani funso bunge la Malawi Electoral Commission funso langa ndimafuna ndithu ndithokoza kwambiri kuti ndamvaso kale kuti wamkulu wa pampando wa meki alipompa kuti imene atiyankhe funso lathulu osati wa pampando olankhulira director of communication yes zikoma kwambiri funso langa ndionena kuti ifeyo ngati nzika ya Malawi takhulupirire anji ya meki pa chisankho chimenechi popeza muno Malawi zisankho zathuzi zambiri zakhala zokayikitsa kwambiri ndiye upando uno takhulupirire bwanji amene abatu ndini amayi so nawo safuna safuse futsuni amayi duzeni zina lanu kuti ndinu ndani kubati futsu lanu kupita ubunge la meki mine ndirotani ine zina langa ndine Elena John ndi funso pa kwela meki pa ndondomeko ya zisankho zimene zilitika pa tsiku la mawa funso langa ndilo kuti mutilimbikitsa bwanji pa tsiku la mawa kwa nthawi zambiri timapeza kuti tikukhumudwitsidwa zisankho zathu tikaponya iwazeka pamwetu pale tikukhumudwitsidwa mutilimbikitsa bwanji mtima kuti chisankho chathu chiyenda bwino bwanji mawa tikaponya mavoti athu mutitetezera bwanji mukhala bwanji ndi chitetezo choti mavoti athu tiponyawo asabedwe kapenanso ayende bwino mutithandizira bwanji pamenepo
mene moso nimene namalizira kuno kubalaka mafunso awiri kuchokera kwa bambo ni mai. Athokoza kwambiri Blessings Makuwira ndikukhulupirira kuti akhala pomwepo kuti amve pamene amafulirwa akuyankha kuchoka bunge la MEC. Amafulirwa funso langa lija ndingafune kuti andibwerezera chifukwa limene ndamva ndila amayi a John awo kuti talimbikitsa bwanji mtima kuti agojenga bwino mavoti amenyedwa. onse awiri anali ngati ofanana kamba nkhani ya voter confidence kuti kodi how assured are they kuti MEC ionetsesa kuti zisankho zimenezi ziyende bwino pasamvekeso zokuti ayika wina wabera zisankho kapena zatani chifukwa past experience has shown to them kuti amatha vota bwinobwino iwo alawira azipereka achita ntchito yawo ngati nzika ndithu yokhulupirika koma amazakhumudwa kuona kuti kuti apa aoyendesa mataniso kodi. Ndi fotokoza chonchi kuti pali ndondomeko zimene zayikidwa kuonetsetsa kuti wina aliyense amene ali okhuzidwa ndi chisankho akhale ndi kuthekera kuona umene zikuyendera komanso ngati angakhale ndi chikayiko afunse athandizidwe. Yoyamba chipani chilichonse kapena candidate ali ndi mamonita awo. Mamonita amenewa akabwera ndi maso a candidate ndimuona kuti amayenera aphunzitsidwe. Malawi Electoral Commission yatsegula khomo kuti ngati ali okondwa lero lolemba ife timakhala ndi maphunziro ophunzitsa anthu athu agwira ntchito ya chisankho mawa. Maphunziro amapangira ma polling station ndemoni dawina aliyense amene akufuna apite ku polling station imene anapangidwa assign lero 9 o'clock. Tikangotsimikizira katunga tinabwera tikuyamba maphunziro ndi azibani ali olandiridwa chimodzimodzi ndi mamonitors ama candidates kuzakhala nawo pa maphunziro amenewa kuonerera cholinga chokuti nawonso aziwe kuti ndondomeko ya chisankho imayenda bwanji kuchitira kuti mawa tikamaponya vote nawonso athe kuziwa kuti ino apa ngakhale mukupanga chonchi koma kumaphunziro kuja amati muzitere. Iyi ndi njira imodzi yoonetsetsa kuti anzathu azibani ndi ma candidate ena atiyende nawo limodzi. Njira ina imene tingafotokoze kapena kuti anthu atendere muona kuti kuchokera pa chisankho cha 2020 kufikira lero mmene takhala tikuyendetsera zinthu zathu palibe mmodzi amene anabwera ndi kudandaula kuti pachisankho chimene kunapanda tikuona ngati zinayende bwino. Zonse zakhala zikuyenda bwinobwino palibe mlandu umene anapita ena kuti ayi katembenuzeni zotsatira sizinayende bwino. Ndeti atsimikizire pano kuti ndondomeko zomwezo zimene zatisunga ife kuchokera 2020 pa zisankho zonse kufikira lero ndi ndondomeko zimenenso tikugwiritsa ntchito kuti chisankho ichi chikhale chabata ndi mtendere komanso chadongosolo. Amafulirwa zikomo pali atolankhani omaliza awiri apa ndifuna kuti mwa nthawi if I think tasala ndi 7 minutes tipite ku Central Region ku Salima. Osman Kaliati mwadzuka bwanji Kaliati? Ukundimva Osman Kaliati? Nukuno ndikupani bwinobwino ine ndadzukatu kunonso tadzuka bwino mwansangasanga tatenga malayi modzi funsoso limodzi kuti ayankhe amafuliro aku Malawi Electoral Commission. Mwina anzanga tina lako ndi ndani komanso kuti funso lako limodzi ku bunge limene la MEC. Dzina langa ndi Stephen Macheso kuno kusalima ena amandidziwa kuti Moya. Ndimafuna ndingofunsa chifukwa cha zisankho za mawazi. Ndiona kuti mwakamba zinthu zambiri za chitetezo sikilete chanchani zina ndi zina zoti ziwathandiza Malawi komano sindikudziwa kuti ndondomeko yanu mwayikoza motani chifukwa pa nthawi yona kuti anthu akufuna kuvota amakhala ali palaini ali panzere ndi mwina munthu wina amatha kudwala mwazizizi kapena mwina kugwa kumene ndeno singa kuti dongosolo ngati la ino ngati MEC kuti lokhuza chipatalazi kapena kuti munthu athandizidwe mwazikoza motani komanso kusowa kwa mafuta ako tumukuona kuti zinthu ziyenda motani ziyenda bwino ndiye pafati ziwe pene popo. Chabwino ayi zomwe kwambiri kusalima mafunso awiri abwino amafulirwa.
Mwansanga-sanga, yes. ndiso tolosirizalo pali kukambisana kwa era ndi makampani oguzidwa kuti Malawi Radio Commission ithandizidwe pasapezeke dera limene tokanika kugwira ntchito ya chisankho chifukwa cha nkhani ya mafuta. Ndondomeko zimene tinazo tikuona kuti zonse ziyenda bwino pane ndikamba pano ndimoti tamaliza kutumiza anthu onse akafika ma polling station. Anthu odwala mwadzidzidzi pa polling station imene chonchi kuti tithokoze anzathu a Red Cross amene akuyika ma volunteer awo ma polling station ambiri mdziko muno. Ngati kungapezeke kuti kwachitika emergency ndikuti anzathu a Red Cross atithandizire komanso ndikuti anthu amene ali pa polling station amene amatha za first aid anthandizire munthu ameneyo ndikonso antengere ku chipatala ndi atsimikizire kuti kukhala a Red Cross othandizira pa nkhani imeneyi. Komanso ndondomeko yathu ndiyo kuti ngati angabwere munthu odwala amene sitimafuna akhalitse pamtendere aponye voti msangamsanga zipita ku chipatala pena azipita ku nyumba akapumule. Ayi amayankha ndithu pamenepo. Gresham Gama kumulanje ukundimva pa line? yali ukumvani ndithu. Kumulanje kwacha bwanji? Kuno kwacha kasijja kupantaya. Kunonso kwacha bwino. Timaliza ndiwe tatipezere Malawi mmodzi afusefunso kwa mafuliro akumeke. Chabwino mwina mungani mukimvesera mwina mukazaidi funso lotani kwa Sangwani. Mwachidule zina langa ndi Mike Nyongolo. Ine kwambiri ndimangofuna Sangwani atangoti simikizira chifukwa kuti takati kupambuyo mukuna kuti pasenta pa nthawi yeniyeni yotseka ndi 4 o'clock mashini azakhala sigwira ntchito nthawi ya 4 o'clock koma asimikiza kuti onse amene azakhale pa line after 4 o'clock azavota. Ndipo anthu ena amene anditi ndi mantha kuti kodi ifeyo amene tikuvota after 4 o'clock maina athu akuwadi mu system atetezeka ndipo pata kuti simikizira kuti kodi alikanjira zanji zimene zingapereke chimpekezo kwa anthu amene avota nthawi ya soko ikapitirira amene yakatalipa amene anali panzerepo nthawi imene system yatsekedwa itakwana. Rayana. Chabwino ayi zomwe kwambiri ndithokoze kwambiri ku mulanje Gresham Gama. Sangwani mafuliro in 1 minute. Zomwe kwambiri aliyense amene azakhale kuti ali pamzere 4 o'clock itakwana amene adzaponya voti bwinobwino ndi nkhani chotazo icho kuti kumapezeka nthawi zina msenta yatsegula mochedwa chifukwa zosiyanasiyana. Ilekeze kuti mmawa motsegula 6 koloko achedwa ndi 4 hours atsegula mwina 10 koloko. Amenewo malingana ndi ndondomeko akuyenera kuonjezera ma hours amene analuzawo ndimoti atsekere 4 koloko atseka 8 koloko. Ndatsimikizire pano kuti mapina amene adzakhala kugwira ntchito mpaka pamapeto pa nthawi imene anthu akuyenera kuponya voti. Chabwino ayi pa nthawi ya salayi ndingompasa mwayi wanangwa kuti usati mundipase ineyo. ine mafuna kuti mwina ndi mawu oti asanzikane nanu ino ndituna alibe. Chabwino mwasangasanga tikupaseni inuyo Asangwani mafuliro tamaliza. Koyamba kuponya voti chonda Malawi mukaponya voti pa anthu onse atatu president, MP, councillor. Kuti madera ena amene mwina tinayimisako chisankho cha councillor kapena cha aphungu tiziwe kuti anthu akwena kupita kuponya voti chifukwa chisankho cha president chikupitirirabe. Pokachonga pa ballot paper cheni tione kuti chochonga chathu chikhale mkati mabokosi. Ballot paper ya president pa anthu 17 ndiye makamaka ife odinda pokadinda mwina tisakadindire chala cha manthu tikagwiritse ntchito nsonga ya chala cha mkomba phala kusogolo kwa chala chimwe kunguyika pankepa cha pang'ono phala ndikudinda pamene tikufunapo zakwana. Kuti asakapezeke kuti nkiuja kulowereranso kwa candidate wina. Ndeno anthu athamanga m'misonkhanomu kwapangidwa misonkhano ya kampeni anthu matuka mwawo nyinji kwa muzoti zimene zijasi zimawerengedwa pamene tikusankha kuti president, MP kapena phungu ndi ndani. Chimene timawerenga ndi mavoti
opanga kampeni apanga yasala kwa ife amene tinalembesa kuti tituluke mawu nyinji ndechonde tiyeni mawa tituluke mawu nyinji pasakhale wina wokhala pasi ngati voter certificate inasowa musadandaule mupitabe kumene munalembetsera kapena opanga transfer akakuthandizani kuti mukaponye voti zinanu kalisaka mkaundu la voti tikalipeza tikakulolani kuti muponye voti ndikubwerezanso pasakhale mtsogoleri wa chipani omayendayenda malo oponyera voti zimenezo sizololedwa mwina nditayimira pamenepo chositizika pepani anthu amene muli ololedwa kuti ndinu mamonita akuyikani kudera lina kutenga chilolezo mukuyenera kukatengera kwa constituency returning officer akudera limene mukufuna kukaponyerako votiro kumene mukagwira ntchitoko osati kumene munalembetsera ndetitseka lero sisikoloko pa tsiku loponya voti kulibezo kuti iyayi ndifuna mundipasine chilolezo ndikaponyere voti pamalo akuti ayi zonsezi pitani mukapange lero kwa constituency returning officer akudera limene ili mukagwirako ntchito zikomo. Ayi tikufunireni zabwino zonse kubunge la Malawi Electoral Commission maka ino Asangwani Mwafulirwa ambuya kusogolereni. Ndiperekenso ndithule mopadera kwa nzanga wanangwa Mwafulirwa achafulumira amene tinali nawo limodzi mpulogalamu uyi komanso atolankhani athu Sam Kalimira kumzuzu Gresham Gama kumulanje Blessings Makuira kubalaka Blessings Tambala kumachinga komanso Osman Kalianti kusalima osayiwalanso Chisomo Kasu pamakina ine Vayana Chunga malo mwa onse ogwira ntchito ku Wireless Times tikufunira na Malawi siku lopambana mawa pa 16 September 2025 pamene tukasankha atsogoleri athu zabwino zonse a Malawi.